Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akulu video idalika chifukwa tilowa magawo osiyana kuti tikwangule kenako tiziyendera limodzi kwinako. Ndicho yambirira ndine tisanapite kutali konse tiyeni ndiyambire ku Malawi ukatho konkuno pamene ndithu anyamata aja amene akuganiziridwa kuti iwowa ndi wadzikwanje. Amene aja kuti ndithu adamangidwa kenako kumasulidwa pa belo kumangidwanso nde after amangaso anamasulidwanso pa beloso leloso awamangaso kachikena pamlandu wakudowa nde kenako ndithu kumangidwa kwakunguti kumangidwa zimene ankapangidwa achisale chija achisale normal chisale zikuchitika kwa anyamata amene yakuganiziridwa kuti ndi adzikwanje. By the way, tinakambanso nthawi nake kuti anthu amene ankakana kuti anyamata onse athu mwakuti achina Jesse Kabwera iwowaso ndithu anali ku court komweko ndipo adayankhula kuti ifetu pamene papatu zimene zizi zikuchitikazi akuti anthu akwadziwa Jesse Kabwera akuti anthu akwadziwa ndi anthu awo nde akuti moti iwowa zizi zakhudza kwambiri moti akuti apita kumabungwe ena ndi ena apita ataonetse kuti zimene akupanga aboma ndi izi yetu akasuma apita kumabungwe azaufulu ndekaya nthawi jana khapidwa anamiwa chakaya adapita kaya anyway muli mwasema oluza makha you be the judge iniyo makhale ma judge pankhani imene Jesse Kabwera tamveni kaya sikuti tingothera munomo ife tikati kupanga tikudziwitsa mabungwe onse inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko osati HRDC yathu yokha ya nde ife tigwira ntchito tidziwitsa ma networks onse kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi tikumakhalira kumangana kumenyana nkhani zake zandale malo mongoti ikatafa chabwino amene ndithu anali Jesse Kabwera. Okay, tipita kumeneko tiyeni tilowereso pano ku Russia komanso Ukraine. Ku Russia ndithu tinanena kuti alanda mzinda wa Nyuwani. Alanda mzinda wa Nyuwani kumene ndithu akuyesesa kumene ndithu akuphulitsa koso sakunyengerera komanso akugwiraso anthu ena amene akugwira kumene kuku poyika comment akunena kuti they feel like they've been betrayed, akuti awachita chipongwe awachita ndale awasiya Ukraine awasiya asilikali amene wawa chifukwa sana apase chilichonse sana apase kachani zimene mavuto awo amene anali kumene koko kulephera kulongosola palibe chimene asamathandizira pamene angopereka salenda kuti abasi salenda ku Russia akuti Russia ndithu yamwesa madzi yawadiyetsa akuti ali bwino akufira kuti ali bwino imene ndi yaku Ukraine komanso Russia. Ukraine fundline ndithu ikuvomereza kuti zativula ndithu and Russia ndithu ikupitirirabe deep kutibula kupita mkatikati mwene pamene dera lalikulu limene lili ndithu lapita limene timalongosola pamba zija nde by the way ku Russia koso kwagwidwa ndege helicopter imene inali anthu akona 11 amene anachoka ku Russia ku Ukraine kulowa mu dziko la Russia. Ndege ija ndithu yagwidwa after kugwidwa and inapangidwa blocked anthu onsewo awatenga ndithu and anthu amaoneka ngati kuti si ngati sasilikali komano anthuwo ndi ma spy ndithu amene anabwerera mission ku dziko la Russia ko nde iwowa agwidwa ali m'manja mwa Russia anthu 11 ndege imene helicopter imene ndithu yagwidwa. Chabwino nde situation ku mukatikafuna kukambana nkhani kuza ndi Ukraine ndi Russia nkhondo imene kuti ili pati mudziwe kunena kuti palibe chimene chasintha kumbali yokhudzana ndi kubwerera kumbuyo kuti mwina kuti kantendere kapena kuti kabata kapena kuti kulibe
panopa ndithu nkhondo ikupitiriraso. Nawonso a Ukraine still so nawonso ndithu akumabwezera akumapanga ataki ku Russia komanso kuphasa asilikali moti within 24 hours aphedwa asilikali okwana 970. It's about 1000 asilikali amene aku Russia aphedwa I think kumene amalanda kumene amalanda dera nyowaniwo. Nde zochitika is still nkhondo ndithu idakalipo kumene between Russia komanso Ukraine ndithu sizili bwino ndithu kumene kuko. Ndiye bwino tichoke kumene kuku tiyeni tipite kusopano ku Venezuela. Venezuela kukuonetsa kunena kuti emergency CCC a Venezuela adapita ku Russia not physically kumano anayipanga approach anayifikira Russia ndikuyifotokozera kuti akulu tufuna thandizo lanu nanga sinu ndife pachatu ndife timawazatu timamvana ndife amodzi pacha. Nde Russia anati phanga musadandaule komanso anauza China sala phanga musadandaule ife ndithu zimene zizi timapanga. Therefore zinapeza kuti pali ndege ina yake ili sanction inapangidwa sanction kuti samayende samatani ya ku Russia koma imene maladzida. Ndege imene ndithu yapeza kuona kuti inakatera ku Venezuela mosadziwika bwino komano inadutsira maiko aku Africa and sinadutsirenso maiko aku Europe amene akumanena kuti ayi mukuononga mpanga violate British airspace yathu. Ayi iwo sanadutsa umene komano anadutsira ku Africa ndikupeza kuti atalamu Venezuela. Sili kudziwa kuti iwowa mu Venezuela mo asiyamo chane. Komabe munkhani ina Russia ndithu yapereka ndithu green lights yauza a Venezuela kuona kuti ngati mukufuna Oreshnik mabomba amene ndithu nawonso opya kuti ifeyo we are ready tikupatsani ndithu iniyo tikupatsani mabomba oti iniyonso ndithu muzithandiziranso nokha pa nthawi imene nde nkhondo iyi ikangoyamba. Zimene ndithu Russia ili involved kwambiri ndithu ku Venezuela ndipo iwe ayana kuti silingakusiyeni inuyo ngati anzathu. It's like for Russia ikuona kuti ikwatenga ngati one of our proxies kuti ndi magulu athu imodzi magulu athu ndi amene wawa aku Venezuela. Nde actually zinthu zili a bit complicated chifukwa nayonso China yanaso kuona kuti ngati mufuna kuti timvane bwinobwino pa nkhani yokhuza ndi Venezuela ndipo musayipanga attack chifukwa mwangoyipanga attack ndi kuti ino ndife tiyambana tidana. Zinthu zonna kuti zovutulapo kwambiri to the point yona kuti panopa Trump anafusulira kuti akulu mmene amani nangasa amatumiza matwitter kuti iye president wa ku Venezuela athawe tufuna mutu wake telemo kuti Russia China yazalowelera to the point yona kuti panopa toni ya Trump yasintha. Anafusa ino kuti kodi akulu muli ndi maganizo sofuna kupanga strike ujin mufuna kuphulitsa Venezuela. Trump I think anakana kuti no nde tamveni kai pamwe. There are reports that you are considering strikes within Venezuela. Is that true? No. That you made a decision on that? No, it's not true. Umwe ndimene mamvera mwetu iwowa kuti no. Zinthu zake zovuta kwambiri. Zinthu zake zovuta kwambiri. Anyway, umwe ndimene issue update ya Venezuela ikukhalira koma still zimabota zidakalipo komanso tensions akukulabe ndithu bwinobwino. Anyway, tichoke kumeneko ndithu tili pamenepo koma tilosa ku China ndi America. America inapita Trump anakakumana ndi China kumene Trump anavomereza kuti this guy is a tough negotiator. Akuti ndovuta kwambiri naye munthu amene na president wa China. By the way, pali zinthu zingapo zinazo ndi rare earth pali zinthu zina zofunikira ngati mafoni mu machip zopangira machipi zima electronics mabattery chane mazipangizo zakezo ma resources amenewo makamaka president wa China anazibana kuti sambira ku America panopawo pangopanga lift ban
kwa 1 year kuti zikupeza nengone kwa 1 year komano kwinako basi basi ndi a Trump also akuti basi vino matarifu sana waja taujo sanso ndithu ndi 10% kuchoka pa 57 kuja pa 47 I think yeah so kuti basi apopo zilingati komabe sichilube kuti China be yapanga play tough kwambiri ndi America sura naisekera kwambiri yayi komanso suti anaipatsa chance kwambiri pazimpokambeana kwawo nde yeah that is izo ndi zimene China sina mukudziwa kaleso niyo kuti sana apase space toughness kuvuta kumene amavuta Trump kuti makuti angwala witsako pang'ono kuti phankha inutu suti ino ndife suti mungatipange bholero ifeyo ndife ma Chinese ife ndi China yeah ife ndi China. By the way tichoke kumene China yomweyo yachenjezanso America kuti ndipo musapite ku Nigeria. Yes tinakamba kale kuti zina mwazifukwa zimene America imufuna ipite ku Nigeria ukamenya nkhondo chifoti Nigeria imagugizana kwambiri ndi China ndikumapanga zitukuko zina ndi zina nde mukudziwa kale kuti nkhani imakula padziko pasapano ndi kupanga control maiko kwa Africa afe komanso ndi maiko enaso nde zioneka ngati kuti America inaluza control ku Nigeria pamene Russia China ikukhanga kuti akugwirizana bwinobwino nde iwo sakufana zimene zozo nde nzawo yosopano amene China wayankhulapo kuti akulu zomapanga zoti mpita ku Nigeria mukapange ataka kumenezi ndi zopepera zimenezo president wa Nigeria so Tinubu wayankhula kuno kuti akuluakulu nkhani yutu palibe issue yobweresera asilikali kwathu kuno that's a lie. By the way, Trump anatumiza message pa Twitter yona kuti ifeyo ndife padziko pasepano ndife amene ndi manyukiliyanzi ambiri ndiye okhanza kuti koma number 2 pali Russia koma pa number 3 pali China. Trump Twitter yawo ndimene yakamba zimenezo Trump amenewo so iniyo mupange masamu ngati mmatha masamu iti mfamu ndizo kuno kuti pene papa ngati America kuona kuti pa number 1 pali ife, number 2 pali Russia, number 3 pali China. Simukuona kuti pene papa America pene pondero likale basi. Definitely yes. Why America likale basi? Tifuna kuti paosewawa amene amagwezana ndi nani? China ndi Russia. Ndamene amagwezana kwambiri. Ndamene ali ma allies. That means a Trump ndoti America libayoka. That means amene ndi manyukili yambira ababa ndi anthu awiriwa, China ndi Russia. So nzoti China ndi Russia osewa akhale pamodzi kenako ndikuti ali patsogolo ayipitirira nenu 10 steps ahead. That ayipitirira America yona ngasi asonkhera. You understand? Nde ubale wa anthu awiriwa ubeka chiopsezo chikulu. That's why America singapanga attack Russia kapena singapanga attack China. Chifukwa kuti akapanga attack China ndoti akupanga attack so Russia. Pema masamu mwamvesa bwino. That means completely. You understand? Anthu onda awiri. Yeah, timweza kuona kuti okay tena kuona kuti ine ndili pano ndini mabomba kwana 20. Amene akusatira pambuyo pa ine ayine mabomba kwana 18. Osatira pa iyeyo ayine mabomba kwana 15. Koma nenga ndili ndekha awali awiri ndikuti amene ali awiriwo ndoti andipitirira ineyo. Zimene zikuchitika ndi pakati pa America, China ndi Russia. You understand, Beno? You understand? Okay, chabwino. Era akulu nde nkhani ndi imene ndithu zimene zikuchitika kunjako ndithu and ma update ndamenewo
and zina ndi zinazo ndithu tizipatsirana komanso tione kuti zikukhala bwanji komano osagona chifukwa nkhondozi sizatibwerera tsopano. America ichoke ku ipite ku Nigeria. Ku Nigeria ndithu. That means osagona tipange follow up nkhanizi, tizipange follow up, tiziwe bwinobwino kuti dziko likuyenda bwanji. Anthu akulimbirana power, anthu afuna control. America ifuna ndithu ilowe pena paliponse pamene inagona ndi yangodzuka too late. Yapeza kuti nayenso China nayenso America ndi Russia nayenso yalowa pena paliponse nawonso ali ndi azenzawo kumene kucha. Therefore nkhani ndi imeneyo. Koma akalowa mu Nigeria ndikuti afuna alowereso machina Burkina Faso chani umumo alowere kena ndithu apange control chifukwa apa ndithu America ndithu ikuluza control. Komabe mphamvu zinakulimbirana pakati pa China Russia tione kuti zithere bwanji. Ife ndongoyang'anira njovu zikamamenyana umavutika ndi udzu. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. And we're going to have a very successful meeting, I have no doubt. But he's a very tough negotiator. That's not good. We know each other well. Mr. President, do you plan to sign a trade deal today? Could be. I think we'll have a great understanding. We have a great relationship. We've always had a great relationship.